Þetta er 3-1 tap í dag. Það var ein rosalega góð hreina, þrjár mjög lélegar. Við missum móttökuna uppgjöðana mjög mikið, við erum agalausir í blokk, við missum það. Já, það eiginlega það sem gerðist bara í dag. Kýpirarnir eru sterkir, það má ekki gefa þeim litla fingurinn, þá draga þeir þetta í hús. Það var eitthvað í þeirra leik sem kom þér óvart. Nei, það kom ekkert óvart. Þeir gera eiginlega engin mistök, nýta okkar mistök og þeir keyra okkur með að við gerum of mikið mistök. Leikur á morgun við Andorra, vantilega leikur sem að þið stefnið á að vinna. Við eigum að vinna 3-0, við erum fyrirfram sterkari en Andorra berjast eins og við sýndi skotaleinum, þetta verður hörkuleikur. Takk fyrir það.